Mai ka kwai na tami ton channel khariu laudare asai me tari chui na kanai kum singne na chui na charuk the Gaanphiu mail Tamenglong local newspaper king in sam the ko Tamenglong me tari chui na khat Joint Tribe Council Manipur ri lang na me tari chui na khat mini stadium kharui jadu nang park ngan mai kangdai re protest rally tat laukan the rally khautai mai kangdai khwan rui kuki mai ri nim tat kan mai naga mai kan churuk tai katup melung khau inpat patho tu na kawgai kan the ning taw lo nuwi me tari ru na kathum kum singai na chui na churuk nung tai ruiling mai naga ngan mai kan churuk da kuki mai nam lailon khawri nim tat kan chongi kumna sai zang ta cha chikyu tangbam sini kanyu tuang ruan ri thai mak na bam chonge kabam thai mak na bam mai naga mai kan churuk da tipat khang demand suna inpui leng mai Rongmei je mai ta represent sumai Joint Tribes Council Manipur rally dai tai lang kan chonge protest rally khota demand azu sukani mi lung khautai ka khoi mak mai kan churuk da nian kai mei tuang mak na inpadat khang authority nun ri mi tuang lam khau inthuk na la lo khang naga mai kan sruk ta nim kan me khau ka zaw mai charai phuam khani nam mai nun ta nim khang khani naga mi tuang ram long khau suspension of operation kem lauba me koi hai lagan khang ka zaw kane kumna protest at kai kan mai tang JTC Manipur Road Memorandum Prime Minister of India khang Deputy Commissioner Office Khariti kala lau kan the PM khang ti kan me memorandum khautai nim tat kan mai nun ta phu khang CRPF IRB hame thai relevant unit ta thaulo latlu nai nu mai sensitive John goi khau Central Forces thaulo inbu khang community goi ta in cham na ngak lo khang khani man sai nim tat kan me khaurui kai khut me azu kaniu khang sinaba mai nun khang medical and relief support ti lau khang demand su kane rally tat kan me kan khautai we want justice release 6 naga hostages Indian military stop supporting Kuki terrorists, abrogate suspension of operation, Kuki miscreant killers of innocent, arrest Kuki terrorists, kaniba me slogans azu kao tatlo kane. Dr. Guikhanliu Malingmei, General Secretary, Joint Tribes Council, Chamla mi kausana, Lailon, Kuki village kau kahoi mak mai ling mai naga, gan charuk ta nim tat kan mai intaw ngan kaniu bam thai mak na ba mai ti hai Ziliangrong inpui community re condemn suwe kumna state kani central government re ka khoi nai mai kuki mai nun ta nim na inchup mai la zan ta Ziliangrong inpui khani lung ka biu ba mai kai khut me khang ti lau khang tu na demand su kane inbu na Dr. Aku roi kum singne na chui na kathum khotai mai te cookies conflict patkan me khau kuki mai azu re kai thi lai na Tamenglong pagwang kan meta Ziliangrong inpui re ti tu ti zang launa ka ge nai me sendui pon rai ti lau khani kaniu ta kaniu kai ngan so lau kan chongi tu na sa kani tiki asai hai kaniu tuang kung mai gan khau in kha lau mai nun dun thai mak na tabuiza Ziliangrong inpui naga me ta attack subam ton chu humanitarian ground khori kuki mai nang niu ta in kha lau kan me tai nang niu ning taw mak na chu tu na thana kuki mai hai man sai rap mak na khauring la na chu tu na than kane kumna nim tat kan mai naga mai kan suru khang in chup mai la zan sulau mak san aniu in thang mak na tan tan good bumpani day tu na sa in daw kane infal military treat na khat lamsang infal west ka security forces re witness day nung tai re ka hau na operation tat kai kan mai ka state forces ka re asut kan mai bansin kani tamai thu ka zaw na nu mai kan padai ta nim thi tu na police long cham de ri ti thai kane operation tat kai kan mai khau te security forces re ri bansin ka sin chui na chekyu in phang the milung khau te AK series rifle M series rifle pistols by metamai ka zaw kane kumna witness day nung tung operation khau te United National Liberation Front Pambai group to ang kades kanai nim kan the UNLF kan padai tanim kan megan khautai security personnel nun ta cadres asa gre tamai kap kani tiki thaisu mai jam thu nai kan mage operation kaloi na takai kan mekhau UNLF cadres kanai ni nimdat moi kani Superintendent of Police Infal West Katri Mayum Sivakanta re chamla mekhau sa indau kan methelaina preliminary investigation tatkai megan khau Self-styled Lance Corporal Norem Vizoy Elias Macha of UNLF Roimi Tong Bansin nun tai Zwanbam Tongi tu na sa kani kumna kaniu gwai tai Bansin khani kathu asud me khau ka zaw kan tongi tu na sa kani Tamenglong military treat na khat United Naga Council re naga mai kan sru kuki mai bansin sin mai nun ban khau lauba mai ti hai inpadet khang zaw gut lawo tu na India's Home Minister Amit Shah khau sa kan the naga mai kan sruk tai lailon nam khau re nim kan chongi kumna intaw nga na kaniu ta inpadet mak mai hai re Manipur ton situation hai siran kai bam the tu na sa kani UNC tung letter khau tai naga mai kan sruk tai Kuki Armed Group Kuki National Front P khani lailon wifi mai nun re nim kan chongi chumai mig re haulau mai nun re sabam the tu na sa kani nim kan mai nun haulau mai nun thelai na naga mai kan churuk pastors kanai ka za na kuki mai custody khau nai ba me tu na sa kani me tari ru na kuthum kum singne na chui na churuk nung tai ka khoi mak mai naga mai kan ru na ta chat into mai nau pu khani allow ka za na
ไลลอนไวไฟวิลเลจเขาเรเล่าทวนควงรูมาคายเขาเรควงรูมินิตริงูกะเขานิมกันจวงเงกุมนาเมตริรุนาปุงกุมสิงเนนจุยนจรุกนุงไตอินตูไมขัดนี้อลาวกะเจ้านาการรุนากันไนแต่อินปาเด็ดกันจวงเงการจรุกตะทู KNF ปีตวงคัสติดีเขานายบะเมตุน UNC ตวงletter Amit Shah khang tikan me khautai hi kane infal me tari chui na khat kuki in pi Manipur re shutdown tat kai ba mai tai khwang rig dai na ta chat khang me tari chui na khat kum singne na chui na churuk jip chung re ka hauna exchange sudathe mi tong la ding dai kuki jo mai nun ta in pat magna Senapati district khau nim lawba mai ti hainu ni mak mai indaw na tat kai kan chongi tu na sa kane kumna KIM re kuki jo mai nun ta ka tu mai lung khau in pat dat khang demand su ka loi kane KIM tong statement he line na kuki jo church leaders kan thum ta me tari na ka thum khaw saloi kan metang kuki jo community re latlu pat in buma khang na gwang kan chongi tu na sa kane kumna naga mai mansai gan phainai in bu humanitarian gesture khaw khani chu zak mai nai bam khang in pat lokan chongi tu na sa kane KIM tong statement khautai maralui karali mai min join kang Maram Students Union President the humanitarian ground khaw in pat laudat kan chungi tu na sa kane inbu na metri ru na padai kum singne na chui na churu khaw tai ni IT road khaw naga mai kan pangu ta Goodwill gesture khaw in pat lokan chongi tunani sakane kum na kuki jo community rechu zak mai nai khangre tan suwang kan chongi tuna sakane Dimapur me tarik chui na khan Dimapur DC Tingno John C Chang Roi Dimapur khaw African swine fever infected khani surveillance John tuna kaupat kan the mi tai signal angami nam khaw guak nun ASF positive cases confirmed sukan mitang ruye Dimapur DC remetri chui nung tai notice tibat kan me khaw signal Angami village ka kilometer khat radius hai infected area di the khani kilometer radius da surveillance drone to na kaupat kan the guak khani guak na infected khani surveillance drone ka re ka bambai thang phungtat mai ta ban subam the khani guak zan khani guak tak infected khani surveillance drone ka re phungkal lu mai tani thing kan the District Administration re guak in roi menun khaw guak ka khang si mai na ye thai analing mai veterinary office ham me thai department khaw ti thai guang khang sa ka ne gas chom asai me tari chui na kanai kum singne na chui na churu khaw tari chui na khat kari chui na ka thu march kum singne na chui na churu khaw gas booking sulau mai serial number ching chui na kanai phai ta chat tamru na chanai kore serial number ching chui na ka thu phai kharik dai na ta chat ngan khang insan dap ni Tamenglong ting nai luan maliang bu tari chui na kanai kum singne na chui na churuk lau chuan muak na ye kalan ting zin ting rai na ye sing bang ting riu puni maliang bu tari chui na kathum kum singne na chui na churuk lau chuan ting riu puni kalan ting zin ting rai na ye sing bang ting riu puni mai ke goi na king chui na king long mi khang ta chuan ku mai in da we asai khang thu chom hai khau ringa lau the in chuan khong ru ma khai ke me kan ri king in sam da la kho chuan ku the